Kâo tui kơkuh bơni kơ abih bang amĭ ama dong wa ƀing ta, laih anŭn hrơi anai ƀing gơmơi gai ngui pơ tơnŭp Sêsan anai. Tơnŭp Sêsan pơ plơi pơtê Việt Nam anai nô. Pơ čar Việt Nam anai. Laih anŭn ƀing gơmơi gai hrơi anai, laih anŭn hmâo gai ngui pơ anai, laih anŭn kal anŭn gơmơi či thot rup hăng dra anai. Ta thot rup pui dra Jrai ngŏ ta dŏ pơ Việt Nam anai nô. Ta thot rup Jrai, dra Jrai ngŏ pui dra UF. Ñu ƀuh ƀen ao Jrai, laih anŭn hiam, laih anŭn kal anŭn ta ƀuh yơh, ñu gai bel hơnai, laih anŭn ñu bel hơnai, laih anŭn ta či thot video, laih anŭn tơbơi ƀing ta ƀuh ƀing ta, laih anŭn gơmơi kiăng tơña tơlơi hiăp nah nah, Jrai yŭ hăng Jrai ngŏ anŭn, tơlơi hiăp ta ñu phara, ƀôdah hơluă gơ̆p ta. Laih anŭn ta nao hmư̆ ƀing ta, laih anŭn ta nao lăng ƀing ta. Ôkê. Ta. Laih anŭn anai anai anŭn ta hmâo ƀuh kơ ñu, laih anŭn ta kiăng tơña ñu laih, kơ ñu gai mơ̆ng plơi pă, laih anŭn kơ ñu thâo hiăp Jrai mơ̆n, laih anŭn tơlơi hiăp Jrai ñu, laih anŭn Jrai pơ yŭ ta dih, laih anŭn ta thâo hluh mĭ, ƀôdah ta ƀu thâo ôh, laih anŭn ta nao tơña kơ ñu. Kâo tơña ih, ih plơi pă? Plơi Mit Jep. Plơi Mit Jep, ah. Ƀô̆ hơget? Mơ̆ng anŭn, anŭn dih. Ƀơ̆n Dip. Ƀơ̆n Dip, ah. Ih hiăp kah yă anai? Kâo anăn Puih Ƀalip. Puih Ƀalip. Dŏ plơi? Kâo dŏ plơi Mit Jep. Plơi Mit Jep. Huyện hơget? Huyện Ia Grai. Huyện Ia Grai. Anai gai pơ anai anai ƀôn hơget, yơh? Gai thôn Sêsan. Sêsan anai. Ôkê, bơni lu. Mŏ kơ dih. Ƀô̆ ih. Anăn. Anăn ih. Pô, pô, lĕ pô. Hă? Anăn. Yơh. Hơluă hăng kâo tơña ñu, pơtă anŭn ih ƀô̆ hơget, ñu ƀu hluh ôh anŭn. Laih anŭn tơdah lĕ ta kiăng ñu thâo kơ ta hiăp anŭn ta laĭ ih anăn hơget anŭn ñu thâo. Ôkê, laih anŭn mŏ kơ anai dơ̆ng, ƀô̆ hơget ih, anai. Anăn. Puih Siêm. Puih Siêm, ah. Aha. Ih dŏ hŏk hă? Hŏk lớp 9. Hŏk lớp 9 dŏ hiên. Hiên anih tơwan. Anih tơwan thâo hiên mơ̆n. Thâo hŏk mơ̆n. Thâo hŏk mơ̆n. Thâo hiên. Laih anŭn tơdah lĕ ta tơña lĕ, ih thâo, ih dŏ hiên mơ̆n ñu thâo, ñu ƀu hluh ôh, tơdah lĕ ta laĭ hŏk mơ̆n. Ih dŏ hŏk mơ̆n anŭn ñu thâo. Anŭn anai jing tơlơi dŏ ta, ta Jrai mơ̆n samơ̆ ta tơlơi hiăp ta ñu phara ƀiă, laih anŭn tơlơi hluh ta ñu phara ƀiă, laih anŭn huai hơget ôh. Laih anŭn bơni ƀing gơñu anŭn hrơi anai, laih anŭn gơmơi hmâo gai pơ Sêsan, laih anŭn gơmơi kiăng thot rup mơ̆n, laih anŭn pơ gơñu lĕ chụp rup, pơtă lĕ thot rup. Djai kơmơi. Djai kơmơi anai, បាទ ហ្នឹងហើយ ថ្ងៃនេះគឺយើងបានមកលេងទំនប់សេសាន ហើយបងនេះគាត់បាននាំយើងទៅដល់ព្រែកគូ ហើយខាងនេះគឺជាកូនក្មួយដែលគាត់នៅភូមិជិតៗហ្នឹង ដែលគាត់នាំយើងមកទីនេះ ហើយយើងនឹងថតរូបស្អាតៗជាមួយនឹងគ្នា ហើយសង្ឃឹមថាបងប្អូនចូលចិត្ត ហើយនឹងជួយ like ជួយ share ជួយ follow page ម្នាក់មួយ បាទ អរគុណ បាយបាយ។